Kardom Karbi Anglong, pini neli ako puthot vangthulo nanglitum kelangbom mate kachinghon nai channel Karbi Teach 2.0 along. Lapen aphrangsi kadokave la neli video kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lapen pini a-video abang nanglitum thumbnail mate title along thekpon nangpo, lason thakthaksi neli laso video along ta than nangpachini-ikpo nanglitum aphan. Lasi pini abangke free certificate laso aphuthaksi neli nangthanpon-ikpo, certificate ta konat pensi provide ma mate kelong ma, lake WHO pen, World Health Organization pen. Lasi nanglitum certificate design lahaihui nanglitum laso video along theklongpo, lapen kosonsi nanglitum ke-apply nangji ma lapen fill up nangji ma lahaihui ta nanglitum thekpon nangpo. Lasi non kelangbom nanglitum laso Karbi Teach 2.0 channel along jongsi akimi lang pulote nanglitum prapjin pen subscribe-iknon. Lapen adunghet bell arjan ta do-i dak kaberpon-iknon, lalo pulote mo non aphi neli kaprek kaprek a-video le upload sitame nanglitum mobile along kelong daprang mate nanglitum kelang long daprang aphanlo. Lasi paderdepin pen chethanponlonang video along. Lasi nanglitum la intro abang asapso lang-ik jokjedetpo lapen intro langdet pen video chengpon phitlonang. Lasi video selam ta asapso ingson alam, mane ingson alam nangpu-i pu nanglitum aphan. Lasi video keselam ta asapso mane kasiksa kedo lapen kesung ta do. Lasi kelangsi kadokave ta joike titi. Madu le video selam ta latum keselam atumsi chinilo. Je ko-an ne kesung nang, content kiri nang lapen pi a-content si keme ma lahaihui. Lapen dak editing dolang, recording dolang do-o. Lasi nanglitum ta kachinghon do pulote prapjin pen 1K nangpeplengdunpo pusi neli ning chethelo. Lasi chethan ong, lam abang ong ong ding ongpo. Lasi paderdepin pen video along le chethanponlonang. Lapen nanglitum laso video description along sitame laso a-link abang longpo, dak pen nanglitum berpinnon lapen nanglitum ajat browser pen sitame ingpu-iknon mate chingpu-ikpo lapen lason arjan nangklang-ikpo nanglitum athengno lapen details ahi abang nanglitum dak pen pore-iknon. Lapen laso certificate pi a-value si do-i ma neli video la angbong malom kalite kejut malom neli nangthanpon-ikpo. Lasi nanglitum thanthepin mate skip kepin pen nanglitum video abang kecheng pen kejut an langthornon. Lalote nanglitum a-process abang chinipo, kosonsi semar nangji ma mate kosonsi selam nangji ma pu. Lapen kosonsi laso certificate kelong-ik ma lahaihui nanglitum dak chinipon-ikpo. Lasi paderdepin pen damlonang, lapen nanglitum dak details dak pore lapen nanglitum dak community lapen physicians lapen pharmacists lapen veterinarians pu do-i, la four option do-i. Lasi nanglitum ning kehang kolobang pusi certificate semar-i ma nanglitum dak pen chongvaipon-iknon. Neli abang dak pharmacist abangsi chongvaipon-ikpo. Lasi neli la pharmacist along abang ber-ikpo. Lasi are you ready pulo dak do-i, nanglitum athengno lason nangklang-i. Lapen dak automatically lason SMS chetokbompo, nanglitum la SMS lahaihui nanglitum dak details abang nanglitum pore dam-ik me mate lang dam-ik me, nanglitum isi isi pen pore-iknon, lalote nanglitum chini-ikpo. Lapen non kedam nangji abangke nanglitum la are you ready pu adimsi nanglitum ber-ik nangpo. Lasi nanglitum la non kelangbom akimi lang pulote nanglitum prapjin pen laso channel subscribe-iknon lapen adunghet bell arjan ta do-i dak ta nanglitum berpon-ikdetnon, lalo pulote mo non aphi lason kaprek kaprek information, free certificate lapen job related lapen kaprek kaprek video ta nanglitum langlongbompo mate chini-ikbompo. Lasi paderdepin pen damlonang, are you ready pu adim ber-iknon. Lapen nanglitum athengno lason choice message pu do-i, we all can fight, lason dak ketok do-i. Lasi nanglitum langpon-iknon lapen la message do-i hini kethom la nanglitum la isi bak le choice tame neli dak four option do, la four along ta neli choice pon thailo mate neli chongvaipon-iklo. Lasi nanglitum ta chongvaipon-iknon. Lapen la chongvaipon-ikdet pen nanglitum dak thekponlong-i, la previous lapen next, laso la hini option theklong-i nanglitum. La hini option along pen nanglitum kedamthu nangji abangke la next option alongsi dam-ik nangpo mate ber-ik nangpo. Dak la next option along berdet pen aphi nanglitum dak photo abang upload nangpo. Lasi photo abang nanglitum aphrangsi 10 KB mate 20 KB a-photo size abangsi nanglitum bi aphrang-et nangpo. Lapen ladak photo upload nangji ta komat amen pensi nanglitum laso certificate semar-i ma mate selam ma, laso amen amonit a-photo le nanglitum upload-iknon. Lapen la photo upload-ikdet pen nanglitum dak theklong-i, please enter your name pu do-i. Lasi komat amen abangphu abangphi amen pensi selam-i ma, laso semar-i ma, laso certificate, laso amen abang nanglitum dak fill up pon nangpo. Lasi paderdepin pen neli ta dak photo upload po lapen aphrang process abang nanglitum thekpon thu longpo. Lapen neli dak photo lapen amen ta dak fill up etlo, lasi non nanglitum la aber theklongji nanglitum dak option dei, get your certificate lapen previous lapen home pu dei. La kethom along pen nanglitum la get certificate pu along le ber-iknon. Jongsi photo lapen amen nanglitum dak fill up thai le pulote, laso adim ber-ikdet pen nanglitum athengno dak certificate abang nangklang-ikpo. Lahelo certificate neli nangpeklang-ikpo. Lahelo certificate abang. Lasi nanglitum dak details heihui dak thekpon long thaipo, dak congratulations, you are now lason dei. Lasi nanglitum laso certificate nanglitum screenshot le endet tame mate print your certificate. Nanglitum dak print out kori tame laso certificate kalite screenshot en tame lapen nanglitum dak adet ta theklongji, la adet heihui ta lo. Lasi pader pen neli download serak serakpo laso certificate lapen nangpeklang thu pamepo. Lapen a certificate abang neli dak download ik-etlo, lasi nanglitum thekpon longpo, amo ta neli nangpeklang-iklo certificate abang, lasi nanglitum ta prapjin pen jongsi selam ingtung pulote selam iknon. Lapen laso certificate kopi aphan ma pulote lake isi play certificate, lasi nanglitum semar ta ning semari semar me labang nanglitum ning hanglo, lasi semar ta semi athema la play certificate lake nangsot la, athema laso certificate nanglitum dak konat pensi provide ma pulote nanglitum WHO pensi dak provide lo mate kipilo laso certificate World Health Organization pen, lasi nanglitum ta ningdok pulote nanglitum selam iknon. Lasi lata expire dapo, lasi nanglitum prapjin pen kelong aphan le nanglitum bor-inon. Lasi certificate neli batai isi ako nangpeklang thule pu nanglitum aphan. Lapen lahelo certificate athak nanglitum amen lapen a-photo dopo, neli dak amen a-photo abang dak mention ponpedetlo lapen you are now WHO hero who joins to the fight against in antibiotics resistance pulo lasonlo, lapen dak adet heihui nanglitum dak thekpon longpo. Lason thakthak si nanglitum ta semar pheprap mo la ning hang hang atum. Lasi pini a-video along abang la-anchot lo, lasi video lang mesen pulote nanglitum like, comment lapen share laheihui abang tingni pin pen nanglitum pi-iktha mate share pon-iktha ko-an ma ke-un. Lasi mo kaprek a-video along le chetong thunang, tangke dome thakme, kadokave ta kardom.